makgulong a matala. Lesedi FM le hae le mofuthu. Momamedi o senga letsatsi lena. Ho seng ona. Ke tsoa ke re o lokela hore bophelong ba hao e khepeta e leng ka hare ho wena o isie morao o tsebe hore o tlo kene fatsheng la pallo o tsebe o kena kananeng eo batlang ho ya ho yona o lokela hore e khepeta o ileng wa ba ka hare ho yona e khepeta eo leng ka hare ho yona hona jwale o e tlohele. Momamedi ha o batla ho ya pele bophelong o lokela ho tlohela dintho tse ileng tsa o hlahela kapa tse ileng tsa etsahala bophelong ba hao tse ntseng hore o ske wa ba hantle o lokela ho di tlohela o di lebale o tsebe hore o ye pele moo o batlang ho ya teng o ske wa phela e khepeta ha ile hore o ile wa phela e khepeta bokgobeng ba e khepeta gore o tlo o kene mane kananeng o e batlang tlohela ho phela e khepeta ho tloha ka jeno ha o batla hore tsela tsa hao di bulehe ha o batla hore tsela tsa hao e be tsela tse hantle tse senang makukuno a ko tlohele ho hopola dintho tse ileng tsa roba pelo le maikutlo a hao di tlohele ngwanetso a di fete tlohela ho phela ka tsona no phele ka tsona o tla nkgopola phela e khepeteng o tla dula hona moo e khepeteng. Le bana ba Israele ba ile ba qetela ba tsamaile dilemo tse 40 kaofela ba sa tsebe hore na ba ya kae ba khutla kapa ba ya hobane ba ne ba ntse ba batla ebile ba llela ho phela ka hare ho e khepeta ha o batla ho phela e khepeta o tla phota dilemo le dilengwane tla ra o phamisa mahlo o tla bo le 75 years ho sena ntho e entseng bophelong ba hao e tla ra o phamisa mahlo o tla bo le 50 years ho sena ntho e entseng bophelong ba hao hobane o phela e khepeta ntso phela ka hore bonyeo hela bomang ha ba mpatle hela bomang ba etsa jwang hela bomang e tla ra o le 45 years ha o re phamisa mahlo le mobedi le 45 ngwanaka o ntso le e khepeta metswalle ya hao e seile e le ka hare o kanana wena o ntso le e khepeta o potoloha ka hare o e khepeta tswa ka hare o e khepete no phelang ho yona o tlo bone hore na ha o no fihla kananeng na fela phela mono mo re nke khepeta teng o phele jwalo ntse o bua dintho tse seng di fetile tse o kekeng wa di tshintsa le di tshintsa tse o kekeng wa di fetola le di fetola tse di etsahetse o keke wa di tshintsa o batla ho ya pele na o batla ho ya pele o batla ho iphumana o le mane lebala tsa e khepeta ha o ka tsama ka tsona o tla tsama lefelleng le motse 40 o theotsa o nyolosa ka hare o lefelle rile o bina se fela hore lefelleng o lahleha ba bangata ba tshwanang le nna o tla bo o tjho jwalo o ntso lahleha fela o sa tsebe hore na o ya kae tlohela ho phela e khepete o leng ka hare ho yona e tlohele ha o khona hore o ye pele hona le kore o lla ka sena o lla ka sane o tla lla ka kereke o tla lla ka moruti o tla lla ka motho a itseng o tla lla ka batho ba itseng o tla lla ka hona o ntso le hey
hey itshebe calendar so e fitile o ka nqane le motse mashwa mararo pa sopa o ya theowa jwale ya theowa jwale o ya o shebile le motse mashoma mane ha o phamisa tlo tlabe di le mashoma mane le metse mehlano o le ekhepita yena o phamisa o fumane ke mashoma mahlano o ntse o potoloha ekhepita etswa ekhepita o tsebe ho ya kananeng jwale ka jeno thuso Motaunga le lefu Maine Dr Maine ho na le matshwao a bohlokwa a re lokelang ho re tle re o fe ona matshwao a bohlokwa a bophelo ho na le monne ke batlang ho qoqela ka yena wa mo tseba monne ke tla o fa ka yena hanyane fela hore bohlokwa ba matshwao a bophelo ke batla o qoqela ka monne empa pele ke bua ka yena a ko mphe sebaka ke ema benkeleng Lesedi FM le hae le mofuthu ha kgwedi ya June ne hlola matsatsi a tsheletseng ka 1944 ha bane ba hlasela sebaka mane Foramane se bitswang Normandy banna mabotho a ikopantse ka le moseo ba ikopantse ba theowa nantse kopaneng tsa America ba ikopantse ba theowa ka bo Poland ba theowa ka bo England ba tswa ka bo Germany ba tswa dibakeng tse ding kwana bo Canada ba tlo hlasela Fora ba tla ba kena ba tlo hlasela ka moo hobe bana ba tlo hlasela Normandy ba kene mono ba le dikete di le 120 ba fitla ba re tje ha o file le watle Foramane Normandy kamera ho ba tsile kanali Emanisman ka ha o no bonahala hore ba bangata mme bile ntwa ba kanna ba ihlola ha theba kopane le motho ya tsebang bohlokwa ba matshwao a tsela athe ba kopane le motho ya ithutileng bohlokwa ba matshwao ba kopana le Hitler o na tseba bohlokwa ba matshwao gore matshwao ana kona tla isa masole mo a tlamehang ho ya teng Hitler o na tseba bohlokwa hape ba hore o tsebe hore mo leng teng matshwao a ka o isa kae a o beha kae ka o ithuta bohlokwa ba matshwao ha ka ikgathatsa o ile ya matshwao beha matshwao ana kura hlanulela kura nka letshwao lena le isang kwana alisa kwana le isang kwana ali kura anka a kopanya hobane o na tseba hore lesole lessenang position ke lesole le senang morero o na tseba hore lesole ha le hloka position e nepahetseng ha ona ntho le tla etsa le se le hlotswe ke ntwa
ba kena ya ba ba latela matshwawana a shebileng kwana a nka lisa kwana le na lisa kwana le yang Gauteng a lisa kwana le yang Pretoria lisa kwana le yang Gauteng le yang Durban le yang khore ba phala ka matshwawana ba lahleha ba wela matsong a dira ba wela matsong a dira ona tseba bohlokwa ba matshwao ka jeno momamedi ke kopa hore le nnano lena le ke le o fe matshwao a o lokelang ho latela bophelong ba hao hona le matshwao a tsheletseng a o ke kopang ho fa ona ho tla tswa ho moruti wa ka moruti le ifumaine hore na ke matshwao a fe la maine re ke late worship house ai wa gore ke late worship house ke tlo fa matshwao a tsheletseng a bophelo e le matshwao a bohlokwa ao ke reng ho wena ke a o kopa latela matshwao ana o tla bona hore na bophelo ba hao ha bona o ntshafala na. I am a winner. Oh my God, or I'm a winner. Worship house. Or tla fofa jalo ka ntsu. Ha o tseba matshwao a bophelo. Ho sengona le nana o la makhulong a matala. Le nana o le ileng la hawa. Le hlophiseditsweng wena. Mmoho le mora le moradi. Le hlophisitsweng tsatsing lena hore le bue le wena. Ke tlo fa matshwao a tsheletseng a bophelo. Ha o ka ithuta di signposts. O tla tseba hore na o ya kae bophelong ba hao. Tshwao la pele le o ko tshwaretseng lona ka jeno nanong la makhulong a matala la pele fela le tshwao le o ke kopang hore o be le lona bophelong ba hao le ha o ka ba thata jwang le ha o ka ba boima jwang la o ka hanyolosetsa motho e motle wa nyolosetsa wa lokela o palama maqhubu man long a matala sonta bekeng kitse wena metsotso e meng le menye supileng hona le ntho e fumanang e re hona jwale ke mabenkeleng ha ke khutla ke tle ko fa matshwawana a tsheletseng ke kopa o ngole fatshe motho motle mme o a sebedise o tlo bona ke o thusa na kapa ke thusa ngwana hao na. Lesedi FM le hae le mofuthu Ngone semoreneng hona le matshwao hona le di signposts tse o lokelang ho be le tsona bophelong ha ne re file bana ba rona matshwawana bophelo ne re ke ra ba le bana ba o ka jeno ba tsamang ka dithipa le dithunya dikolong ne re ke ra ba le bana ba o ka jeno lokelang go ba lata di-taverneng dishibining ne re ke ra ba le bana ba o matsatsing ana ba seng ba rohakana fela ba senya fela ne re ke ra ba le bana ba re sekolong ha ba le sekolong ibe ba tla senya thipa ya sekolo ibe ba tla senya thipa ya sekolo ba re spring day ba reng ho senya thipa ya sekolo ne re ke ra ba le bana ba jwalo ntho e kgolo re lokelang ho fana ka yona bophelong ba bana le bophelong ba rona batho ba baholo ke di signposts ke matshwao a nepahetseng a bophelo tshwao la pele leo ke kopang ho bua ka lona ha re palama maqhubu ana re tshelano ka entso tshepo ke letshwao la pele leo motho a lokelang ho ba le lona tshepo. Letshwao la bobedi leo ko fan lona ka jeno leo ke kopang hore le ngwana hao a be le lona ho sebetsa ka boqhetseke letshwao la boraro leo ke kopang ho fa lona sebetsa
gore motho a bontshe bokgoni bo benyang, bokgoni bo benyang. Letshwao la bone, tsebo, knowledge, tsebo, ha o na le tsebo go na le mo o yang teng. Letshwao la bohlano, mamello, ke letshwao la bohlano. Letshwao la botshelela, seriti. Motho motle matshwao ana o ke tswang go balla ona a teng bukeng ya dibuka, a teng bukeng. Letshwao lena le bitswang tshepo, letshwao la ho sebetsa ka boqhetseke, le teng diligence. Letshwao la ho sebetsa gore o be le bokgoni bona ba haesale tshebetsong ya hao, le tsebo. Motho ya senang tsebo ke sono ka yena, motho ya senang mamello ke sono ka yena, motho ya senang seriti ke sono ka yena. Nka o etsetsa mohlala ka ntho tse ngata tse fapaneng, le mo phelang teng. Ha o sena motho ya o fang tshepo, o bo tjho le wena jwale ke lahletswe ke tshepo, ke sebaka sena seo ke phelang, ke setereke sena seo ke phelang ho sona, ha hona ntho e ke e bonang e lokang. O bo qetelle o itse batho bana ba leng mona ha ba re sebeletse ka boqhetseke, gore dintho tsena kaofela di teng le maphelong a rona. Ha ba sebetse ka bokgoni bo ba lokelang gore ba sebetse ka bona. Ha o sena dintho tsena tse tsheletseng tseo ke di beileng mona pela hao momamedi, ke mathata, ke di signpost tse kgolo hampe tsena tsa bophelo. O tlo tshwana le Masola ileng a fihla mane Nomadi itse ba fihla ba fumana gore matshwao a tjhintjhuwe, ba wela matsohong a dira tsa bakakata dira, tsa bakakata. O tlo tshwana le lesole le senang position, lesole le senang position. Motho motle ha le tsebe hore na le lokela hore le etse eng, hobane ha le a fuwa position ya nepahetseng. Ha le tsebe hore na le etsa, le ka bolawa le o bolawa le ntse le moo. Hitler o na ithutile haholo ka sesole, ke ka ho momamedi nako nngwe ba tla o jwetsa hore batho ba ileng ba ithuta ka haholo sesoleng e ba di-president tsa bo America. Man ka kgola wa e fumana hore America e na le president tse ngata jwang tsa masole, batho ba o neng le masole. Ya bona ha o ya mona hona le dikgetho tse sa tswa fela mona banna, ebe ke kae, ke Angola kapa ke kae, ha ke sa hopola, empa o sa tswa ho tswa dikgethong hona jwale ba fumane persente tse 50 le motso le mong ke ba MPLA ke a kgolwa bano e ba neng ba hlodisana le ba UNITA. Motho eno ya tshwereng mono e ne le wa intelligence, yeno ya tshwereng mo presidente wa moo o ithutile sole sa bo Lenin ya tsa matitjhere. Momamedi e motle, ke lata moruti maina ha ke etsa tjena, ngwaneso ha o sena matshwao ana a tsheletseng, o tshwana le lesole le sa tsebeng hore na le etsang, o tshwana le lesole le lahlehileng, o tshwana le lesole le beuweng fela, o tshwana le security e silweng hara thota fela e ka nnang ya hlaselwa neng kapa neng. Hey! Whoa! Hey! Yo!
Ai, Kodilo lena le etsang tlholo sengwe. ai, Maine. Ke mametse kodilo lena ntate Motaung. Halala. Ebile ke dumela hore phapusi eo leng ka hare ho yona le phapusi eo ke leng ka hara yona. Ai, Utlwa boteng ba Modimo. haleluya. Ke a bua. Sapwana ha ntse a kotswana jwalo. Ntate Motaung melodi e tswang moo. Haleluya. E bua ka matshwao ka jeno lena. Ah, moruti wa ka. Ke hona moo re emeng teng ka jeno. Ntate Motaung ke utlwile mo utlwileng teng. Oh yes. Mme o tloha teng ka sekgahla le seshafo se seholo. Moruti wa ka. O bua ka tlhaselo e leng ya ba ka Leboya ho France. Ah, Maine. E ne le tlasa bolaodi ba mabotho ba mo-General Dwight B. Eisenhower. Au suka man. Nako ha ne le teng ne re tla ferieme ntate Motaung hona letsatsi lena la botshelela kgweding ya botshelela selemong sa 1944. Kakata. Momamedi mohlomong wa ipotsa hore na tshusumetso ya matshwao na e tswa kae hoseng hona. Ebile le palo ya matshwao ao re reng re fana ka ona kajeno lena. Ntate Motaung sekenke borotong sa rona sa makgulong. Aha. Re na le tshusumetso ya matsatsi a tsheletseng ya letsatsi la botshelela kgweding ya botshelela ke ka hore faneng ka matshwao a tshelela. Ah, Maine o reng jwale? Ntate Motaung mohlomong ha eba ke ne ke ngola dithothokiso re na le lentswe le sebediswang la hore o a raema moo. Hobane ke hlalosa hore tshusumetso ya rona e tlisuwe ke letsatsi la botshelela kgweding ya botshelela ke ka hore fanang ka matshwao a tsheletseng. Kakata mofupedi. Ntate Motaung matshwao a re faneng ka ona hoseng hona. Momamedi o ska ba wa tlodisa mahlo. Hobane ke ya tse ding tsa dintho tse tlang ho thusa tse tlang ho nthusa le nna. Amen. Tse tla thusa tjhaba sena fona. Ntate Motaung re hloka setjhaba se nang le tshepo. Eya hle. Re hloka bana ba nang le tshepo. Ah, Maine. Malapa a nang le tshepo. Re hloka baahisane ba nang le tshepo. Ntate Motaung ha nka ka ya ditsheng tse fapaneng tsa bafu. Ho na le bafu ba ka bua hoseng hona ke ka ba re moruti ke ka baka la tshepo ke le mona. Ile ya fela ke ile ka haellwa ke tshepo. Mme Ntate Motaung ha re a tshwanela ho pheta dintho tseo. Empa hoseng ha kajeno lena re ka bua ka tshepo hore tshepo e o fa matla. Hallelujah. Tshepo Ntate Motaung e re ho wena le ha no ka e tletse. Oh yes. O tla utlwa tshepo e re ho wena ema hanyane. Empa o ska ba wa lahlehelwa ke leeto la hao. Ntate Motaung e re ke phete ke batlile ke etsa digital e re ke kgutlele analogong. Oh yes. Tshepo e re ho wena no ka ha e tletse ema hanyane. Ema hanyane ha e qeta re empa o ska ba lahlehelwa ke leeto la hao. Jwale Ntate Motaung re na le nako ya hore bothata ha bo le teng. Eba re lahlehelwa ke tshepo. Oh yes. Lahlehelwa ke tshepo no ka ha e tletse dintho di sa etsale ka tsela eo re hopotseng ka yona. Eba tshepo ya baleya ho rona. Ntate Motaung a re ke re botse molomo wa Jehova hobane re tlotla dinka. Ntate Motaung dikarolwana tsena tse tsheletseng kapa matshwao a tsheletseng. Eba re botsa molomo wa Jehova hore na o reng. Botsa moruti wa ka. Ntate Motaung ha o qala pele o tla bua ka letsatsi lena la botshelela kgweding ya botshelela selemong sa 1944 o itse o ska ba kgutlela Egepeta. Ha, Maine. O ba re tshepo ha e qala e ba siyo. Oh yes. Wa hetsha.
mme ha o hetla ntate Motaung o lahlehelwa ke pono le leeto la hao ka pele mme ha o qala o hetla o sheba morao o bokeletsa dintho tse fetileng e le hore hantle taba e ka pele ho wena ka taba ha e ka morao ho wena Hallelujah. ha o tshwanetse ho hahama le pele majale ho ya morao ntate Motaung re le tlhapeng la 33 momamedi tshepo ntate Motaung a re ke re qale temaneng ya 10 momamedi wa botsa moruti o kgaolong efeng re kgaolong ya 14 buka ke ya Exoda Buka ke ya Exoda. Kgaolo ke ya 14 mme temana ke ya 10. temana ke ya 10 re qala hona moo Ya re ha Faro a atamela. Bana ba Israele ba lelatsa mahlo ba bona ba Egepeta ba ba phalletse. Mme ba tshoha hampe. Bana ba Israele ba hweletsa ho Jehova. ntate Motaung Bibele ya re ha Faro a atamela bana ba Israele ba lelatsa mahlo bona ba bona ba Egepeta ba ba phalletse Ha, maile. jwale ba Egepeta ba sa ka morao ho bona bana ba Israele ba hetsa ba sheba motho a ba phalletseng ntate Motaung ke elelle nako tse ding ma-atlete kapa dimathi ha bana taba le hore na ho etsahala eng ka morao ntho eo ba nang le kasello ke ka pele ho bona Amen. ba tiisa haholo jwale bana ba Israele ba se ba tswile Egepeta jwale sera se seholo nako ha ne le tenne ke tla hlopholla ka boqhetseke haholo moruti. Sara o ba sala morao ba se ba tswile Egepeta bona ha ba tshwanetse maoto a bona a hahamang le mo modimo a itseng mo mosheba tliefa ka teng bona ba tswile Faro ka morao ke ka Bibele se bua mantswe ana temaneng ya 11 Ba re ho Moshe hleka ho no se mabitla Egepeta. ntate Motaung emisa hona moo ha o qala o itse o ska hlotse o kgutlela Egepeta Hallelujah. bona na ba bua ka mabitla Egepeta ke kopa re sheba mentality wa bona na o jwang ha ba bue ka tswelopele e leng Egepeta Ba bua ka mabitla. ba bua ka mabitla Egepeta Ba bua ka ntho tse shweleng. ntate Motaung bothata ba bona ha dintho di sa tsamaye hantle ba sheba morao Hallelujah. ba sheba morao ntho tse ileng tsa ba utlwisa bohloko e ba ba nahana e ka pele e batla e le mpenyana e ka morao e betile Hallelujah. momamedi a ke re shebe tsela e ba nahanang ka yona ba bua ka mabitla na le mongare wa tseba no le betere ya ne ke lapa ho no le ha o ntse bua ka tshala hona jwale ha o betere le hana sa shape na isa o ntse bua ka ntse le monse ka 2022 o tsane fo ha man le pele ntate Motaung a ke le shebe bana ba Israele ba re mabitla ba re mo shaka na ho se mabitla Egepeta Selena. Ona o re etsang ha o re ntsha Egepeta ntate Motaung jwale ba blame Moshe tshepo e jwalo e batla motho eo ka mo blame ha dintho di sa sebetse hantle ba blame Moshe ba re o no re ntshetsa eng Egepeta temana le shumele na le metswemeri ena le metswemeri ba na ha se le ba taba eo o re bolele seng yona Egepeta ra re tlohele le tsena Egepeta ntate Motaung o tlo bona tshepo na jwang o re jwang o ka mo shaure mo bona temaneng ya 13 ya ba Moshe o re ho setjhaba se tshoheng yo ikemeleng
ntate Motau. le bone pholoso eo Jehova a tla le etsetsa yona ka jeno hobane ba ikgepeta bao le ba bonang ka jeno ha le sa tla hlola le ba bona hape le ka ho sa feleng. Temana e 14 Jehova o tla le lwanela. Jehova o tla le lwanela ha e le lona ikhutsetseng. Empa e hlotseng pelo ya ka kaofela ke temana ya 15. Moruti wa ka, Jehova a re ho Mose, o ntse ho letsang ho nna. ai Bolella bana ba Israele hore ba tsamaye. utlwa e re ke ba le hape ntate Maine ngomamedi a ko mamele mantswe a mmatlana. Jehova a re ho Mose, o ntse o heletsang ho nna, bolella bana ba Israele hore ba tsamaye. Ntate Motau, Modimo o bolella bana ba Israele hore ba le tshepo tsamayang. Tsamayang. Le ha ekare ho le rotho, o batla ho ba le rothonyana ka pele, empa tsamayang. Tsamayang. Keba emang a ile nngwe taba e kgao e ka thabisa dirata lona tsamayang. Tsamayang. Ntate Motau le ka feta ha ngwana dipesalemeng ha re le hang ka dula kgohlong ya moriti wa lefu. Hore le hang ka tsamaya kgohlong ya moriti wa lefu. Ntate Motau wa tsamaya ko etsa jwalo, e etsa pele dintho di loka mo go ntse o tsamaya. Se po jwalo Ntate Motau e etsa le pele taba tsa hao di kopana, batho ba kopane le wena o tsamaya. Se po jwalo Ntate Motau e o kenya mabidi ka tlasa maoto. O tsamaye batho ba se ba taba tsa hao. Oh yes. O tsamaye ba se ba background ya hao se po jwalo. O tsamaya na jwang se po ba tla o kene ka hara sebupi sa mollo. Amen. Bebe di bua mantsiana ere hanne buka le vare a sheba ke bona di borane tsanya so di na le phufu di ha ka tsa di shapula a sheba sebupi sa mollo o bona Shadrach and Meshach and Abednego ba tsamaya ka hara sebupi sa mollo ha o dugwe. Letshwao la bobedi Ntate Motau. Letshwao la bobedi ntate wa ka ba bua ka diligence. Hey! Sebetsa ka boqhetseke. O sebetsa ka boqhetseke. Ntho ka wa iketsetsang yona ke ena ke hore ntho nngwe le nngwe e dulang diatleng tsa hao. Sebetsa ka boqhetseke. Ska ba wa senya nako eno ya Modimo a o fileng yona, o sebetse ka mafolofolo le sehlakga sohle. Ntate Motau re se le bukeng ya Bakolose. Re le bukeng ya Bakolose re kgaolong ya boraro re qete ke 949. 949. Ntate Motau a ke re etse maneng ya 23. Re bukeng ya Bakolose momamedi 949. Re ya o kae moruti? Kgaolo ke ya boraro, temana ke ya 23. Temana ke a 23. Jwale re bua ka boqhetseke. Mme seo le se etsang So, le ha e ka ba eng le eng, Ntate le se Motau, etse ka pelo e ratang jwalo ka hoja le etsetsa morena e seng batho. so Ntate Motau, temana ena ere e ka ba eng kapa eng e o e etsang. Hallelujah. Ore na wa siela kapo sebetsa kantorong kapa mokganni wa makoloi a baeti, jwale o etse ka boqhetseke. E se dintho ka tsela e phatsimang, ka tsela e babatsehang. Ha o ka wa ithusa o etsa jalo. Jwale Ntate Motau nako tse ding re na le ho halala assignment. Hallelujah. O halala assignment e o e fuweng. E ba o sheba batho ba bang hore na ba etsa jwang, ha o tshwanetse wena o etse ka boqhetseke. E ka ba eng kapa eng o etse ka sehlahlo, o etse ka pelo ya hao yohle. Ntate Motau hore lehlohonolo le tsebe ho ba ho wena, ke ha o ka wa hlompha assignment ya hao.
Dijo tse ding ha di batle le hore re be re bue re se jwang re beha matsoho di hloka ntho e le nngwe di hloka hore wena o tshele pelo ya hao hodima tsona. Mme nna le momamedi ha re ka ra etsa jwalo ra etsa e le ka nnete ho sena letho leo re le lobang. Ntate Motaung dintho di tla loka jwale re se re le letshwao la boraro. Letshwao la boraro moruti Maine bokgoni bona bo benyang excellence kakata. Ntate Motaung a re ke re mathele bukeng ya baahlodi. Momamedi re a bukeng ya baahlodi jwale. Ke batla momamedi a ka tlotla bona mona ke mongwe wa banna baahlodi. Baahlodi Ntate Motaung a ke re eme kgaolong ya 15. Leqhepe ke 228. 228. Momamedi mona ro fa matshwao a bophelo matshwao a o lokelang ho a latela bophelong ba hao. Wa tseba wena momamedi a rateng wa tshebeletso e kgolo tshebeletso ena ya Lesedi FM. Hona le dibaka tse ding tse mo teng hore wa tswa hoja Yo le bana ba rona metseng mo re phelang teng makeisheneng. Dikolo di ne di sebetsa ka boqhetseke ba hodimo e ka be re sa ka ra nna ra romela bana ba rona ho le dikolong tse hole le mo bana ba dulang teng. Re bua ka boqhetseke ho sebetsa ka boqhetseke. Ntate Motaung Ha motho jwalo ka moruti Maina a qeta ho bua a fuwe mosebetsi wa hore a o etse a etse mosebetsi ono ka boqhetseke. Ha ba o file mosebetsi masepaleng etsa mosebetsi wa hao ka boqhetseke. yo Etsa hore batho bano ba o ba sebeletsang ba o ba etelletseng pele batho bano ba o ratang ba ske ba phela ka hara qhafu ya diswiritjhi ba sebeletse ka boqhetseke. ha Nka matlakala beke le beke o ska dula matlakala nkgang hampe metseng ya bona ba sebeletse ka kore ha re ka fela ra ithuta ho sebetsa ka boqhetseke ke matshwawana a re fanang ka ona ka le wena bophelong ba hao lelapa la o le sebeletse ka boqhetseke. Ntate Maine re fe ditemana hle o itse re ya 200 and mang 228 Ntate Motaung re bukeng ya baahlodi kgaolo ke 15. 228. Jwale mona Ntate Motaung letshwao le re fanang ka mona Yo, ke bokgoni bo benyang. 228. 228 re kgaolong ya 15 ya baahlodi. Ntate moruti Maine e re jwalo ka moya wa ka o so o tjhesa o matha dithoteng tse hole re tle re nke mabenkele hanyane e tla re ha re khutla re tle re bale hore na ho thwe mo tshwara jwalo moruti wa ka. Lesedi FM le hae le mofuthu. Moruti Maine moruti wa ka ha re kakate Ntate Motaung jwale re se re bua ka bokgoni bo benya bo benyang. Bona baahlodi jwale re tshwere monna yo lebitso la hae e leng Samsone. Shankana ena Ntate Motaung ke Monazari. hallelujah. Ha esale a tswa ha esale a fihla lefatsheng lena hlooho ya hae ha e soka ba e behuwa. Matlhabotse ho yena ha soka ba nwa ntho tse bodila. Hallelujah. Jwalo ka bona bokgoni ba nang le bona e re re nke temaneng ya borobong. Temana yana e ne re ya ba Bafilista ba futuha Amen. ba ya emisa naheng ya Juda. Mme ba hasana lehi banna ba Juda ba tla ba re le re futuelletseng na ba re re tlile ho tlama Samsone re tle re etse ka yena jwalo ka ha a entse ka rona.
ntate Motaung ke mamene ba tla re ba le ka kutlwisiso re ska ba ra ba na fela re feta moruti wa ka. momamedi a ke re emiemisa hona mono koloi ya rena makgolong e a itlhile hanyane Ai, tlile moruti. ba futuhela bajuda Yes. mme ba fitla ba hasana lesi Yeah. banna ba juda ba tla ba botsa ba re re futuhela ka baka la eng Bona ba re utlwa karabo ya bona na e re ntate Motaung re tlile ho tlama Samsone. re tlile ho tlama Samsone Re tle re etse ka yena jwalo ka a entse ka rona. Samsone ke e mong wa bona bafilista ba re tlile ho tlotla tlama e mong wa lona jwale re bua ka bokgoni bebele re ya ba banna ba Juda ba kipetse tharo ba theogela lefarung la lesika la Ethame Hallelujah. ba re ho Samsone Na na ha o tsebe hore Bafilista ba re busa na. ntate Motaung wa go utlwa la ba Samsone ka eng Na ha o tsebe re Bafilista ba re busa na. ba ya Samsone ba le mo jetsa ka hore bafilista ba busa empa dintho tse Samsone a sa di entse dikgolo haholo O re etseditseng jwalo. re etseditseng jwalo ntate Motaung a re ho bona Ke entse ka bona ka moo ba entseng ka nna ka teng. wa tseba dintho tse bohloko tse ba di entseng Samsone re tla bua ka tsona tsatsi le leng Hallelujah. re tla bua ka lona ka tsona tsatsi le leng dintho tse bohloko tse ba di entseng Samsone Moruti wa ka. temana ya 12 e re ba re ho yena Ya moruti. re theogetse kwano re tle re o tlame Ba re ho yena re theoetse kwano re tle re o tlame re o neele matsong a Bafilista. hao bana ba bonda te Motaung Bana babo tšhaba sabo ba re theoetse kwano re tle re o tlame moloko wabo re o fe Bafilista ntate Motaung bona batho ba kopo jwang gore ba bona gore ba etsa eng ka wena Samsone. ntate Motaung ba tlo tshwara Samsone ba mo neha matsohong ba mo nehela matsohong a bafilista E le bana babo ba Bajuda. e le bana ba bo ba Bajuda ntate Motaung bebele re Samsone ka baka la nako bebele re Samsone a re ntlhapanyetseng hore le ke se ke la ntsogela matla e le lona Ntlhapanyetseng hore le ke se ke la ntsoela matla e le lona. wa tseba ntate Motaung o sena ntho e ba tlamaetsa yona nako tse ding batho ba ba o thola fela e seng hobane o ba tshaba momamedi mo re yang teng re bua ka taba bokgoni ke kopa ntate Motaung ke kopa nke ke tlo kgutlana mona tsatsi le leng ho na le dintho tse re tshwanetseng ke re tlo ka di fetolla mona Ya moruti wa ka. bebele re ba mo fetola ba re re tlampe re o tlame re o neele matsong a bona Re tlampe re o tlame re o neele matsong a bona. ha e le ho bolaya re ke ra o Ha e le bolaya ho bolaya re ke ra o bolaya. Ya ba mo tlama ka mehala e mmedi e metjha ba mo tlosa lefikeng. kore ho na le batho ba ka reka ntho tse ntjha ho tlama motho e mong ka tsona momamedi re tlo kgutlela mona ke mona ya bolesome lena le metsemene re itse ha fitlha lehi Bafilista ba duduetsa ha ba tla mo kgahlanyetsa. ntate Motaung a bo utlwa modimo e fane wa bafilista na ho jwang momamedi re bua ka bokgoni hore le ha ba ka ba didietsa Yes. ha ba na potential eo nang le yona moruti mainetlo kwana Le ha ba ka ba didietsa le ha ba ka ba didietsa ha ba na seo na le sona le matla o na le ngona. ntate Motaung ha ba na le morolo le sehlato le experience eo nang le yona Le bokgoni bo o na le bona. e re ke ba meme le ha ba ka ba mathela Facebook ha ba na ntho o nang le yona le ha ba ka ba etsa WhatsApp group mo re content ba kekebe ba fotola seo nang le sona Hallelujah.
ntate Motau temana lesome le na le metso e mene momamedi tsamaya le rona temaneng ena kapa kgaolong ena bibele ya ba moya wa Jehova ya ba moya wa Jehova o motlela ka matla mehala e tlamileng matsoho a hae ya ba ya fetoha ntho e kang leine e tjheleng mme ditlamo tsa hae tsa lokolloha matsohong a hae. ntate Motau o tshwanngwe go na le masole go na le banna ba sister ba ne ba kwetliswa ga o na ntho a nang le yona matsohong a hae ga na lerumo la ka lwanang ka lona ga na sekele ya ka helang ka yona ga na letho matsohong a hae jalo o tlo bona bokgoni na go sebetsa jwang moruti a improvise topane moruti maine o ya ka ema ka nqaina ntate Motau bibele ya re ha sheba ke temaneng ya lesome le na le metso e mehlano ya re ha sheba bibele a bona mohlaharo o motala wa esele a isa letsoho a o tshwara. ntate Motau ke kopa re ke re utlwe nthwena ba tla ehlile gona o thopotela go na le mabotho a tlileng o mo tshwara ya moruti wa ka ba tshwere marumo a bona ba tshwere dikwapa ba tshwere dintho tsotlhe yena mahlo a hae a bona mohlare o motala wa esele ntate Motau bo tshwantsone o ska wa dula ba ise letsoho hodima ntho ntho le yongwe fetoha gauta gona moteng bona ntho le yongwe fetoha gauta le ka mo sutumeletsa khoneng wa futhumala ona hana o tloga tsela ba bibele se bua mantswana re a ha keta ho tshwara moshari wa tonki ntate Motau ke kopa o kompo o e balle momamedi wa sebeletso ya lesedi momamedi go ba re jwale se re tlo kwala le moruti mai na bona mohlaro motala wa esela isa letsoho o tshwara mme a bolaya batho ba sekete ka ona so ya ba mana 15 tswela pele mana 15 re ba Samson re ka mohlaro wa esele ya ba ke ntse kuwe ka mohlaro wa esele ke ntse qubu e nngwe qubu tse pedi ka mohlaro wa esele ke bolaile batho ba sekete ntate Motau ka mohlaro wa esele a bontsha bokgoni bo benyang batho ba ntse ba tshwere ntho tsa bona yena a tshwara mohlaro wa esele ntho nngwe le nngwe e tshwarang bontsha bokgoni ntate ka lebitso la Morena Jesu re a leboha modimo wa ka matshwao a re a qeta a ko re dumelle re kgutlele lenaneong la mapholo re tlotla re a qetella Samson o bontshitse bokgoni modimo wa ka mohlare wa esele batho ba tshwere marumpo batho ba ntse ba duletse o bua modimo ba pronka ba ya kwana le kwana a tshwara mohlare wa esele a sebetsa ntho Samson a tsebang ke gore go be le ntho a tshwarang o e fetola kauta go na le dintho tse tlo utlwisa batho bohloko ba ne ba nagana gore re tshwere ntho tsa sebetseng a tlo a inkwa matla ao ya sebetsa re a leboha gona jwale modimo wa rona ka lebitso la Morena Jesu Kriste amen ke leboha haholo ntate moruti wa ka ntate Motau wa re se modimo sebaka e mosebetsi amen momamedi ke tsaba nako ntumelle hona jwalo re ke tle ke nke moruti a re fe tshebeletso ya rona ya o seng hona mme ke moruti ledimo ke mo fa sebaka